Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlamur ni 14, Thawleni, kum 2020. Chanchinthar tiemtu Mercy Lalumpui. A hmasan chanchin tlangpui. Churachandpur-a sipai lak hun ding sawn. Home massage dinga ko thei. Manipur COVID-19 ngirhmun. CBSE hnuoia pawl 12 result a suok. Eden Gardens, Kolkata, COVID-19 quarantine centre-a hmang ding. Rajasthan CM Gehlot-a keihruoi Congress Party a buoi. China tuilien leiin mi 140 thi ta, maktaduoi tam tak sukbuoi. India chu khawvela hripuiin voi tam tak na dawttu. Singapore PM thar dingin Lee Hsien Loong. Tuhin chanchin kimchang lemin. Sipai hotu Colonel Sanjeev Malik-in thusuok a siem danin, Chang-er ni 17 le ni 25 kum 2020 sunga Peace Ground Churachandpur-a sipai lakna runpui um dinga inhriettirna siema lo um ta chu, tulaia COVID hripui inleng leiin sawn a ni thu an suo. Thusuokin a hril pei danin, sipai lakna hun hi Thlavul ni 10 le ni 28 inkar kum 2021-a sawn a nih tiin a hril. Sipai ṭhang nuoma inhnikna neihai chun sipai intlar hunbi thliek thar hi lo inchika ngaiven dingin ei inditsak a nih. Johnson Songate, massage therapist hi Mumbai, Maharashtra hmuna hnam hrang hrang massage therapist 5000 laia massage thiem bik thlangnaa a ṭhangna company han thiem filawr tia an thlang dawk ve ngat a nih. COVID-19 leia in inlawi runpui huna veng tieng hung suokin um mei meia hun khawral nekin tiin ama le a thawpui nunghak pahni le man tam loin home massage Tuiṭhaphai le a se vela an thaw ṭan mek. Sciatica natna nei le computer hmet ngun, driving le gym fe hlakhai ta ding chun ko ngei ngei chi a nih. Hienghai baka hin hadam taka um le thaw sin nuom hrim hrimhai ta ding khawma ko thei an nih. Biek theina ding number hai chu 8928867780, 8433623794. Massage man chu inbiek huna inhril ding a ni thu Facebook Hmar group-a inthokin thu ei dawng. Manipur sawrkar hnuoia COVID-19 control room-in Thlamur ni 13 zan dar 7-a thusuok a siema chun, liem ta darkar 24 sung khan mi 17, nuhmei 10 le pasal pasarihai chu a kai thar hmusuok an um thu hril. Hieng a kai tharhai hi Churachandpur District-a pathum, Imphal East-a panga le Senapati District-a pasari. Tu chena COVID-19 positive case hmusuok ta po 1626. An voi mek active case 656, a dam fel ta po 970. Central Board of Secondary Education, CBSE hnuoia pawl 12 result chu Thlamur ni 13 khan a suok. CBSE hnuoia pawl 12 result-a hin a telpui thuin pasal nekin nuhmeiin an thaw ṭha lem a. Amiruokchu corona hripui inleng leiin CBSE chun kum dang anga a thaw ṭha takhai hming merit list a suksuok nawh. Board thusuokin a suklang danin nuhmeiin 5.96%-in pasal an khum a. Biel pumpuia thaw ṭha tak chu Trivandrum biel an na, zaa 97.67-in hlawtlingna an chang a. Chun biel pumpuia a thaw ṭha naw tak chu Patna biel an na, zaa 74.57% an hlawtling phak ṭawk a nih. Institution dungzuiin Jawahar Navodaya Vidyalaya, JNV chu a thaw ṭha tak niin inchuk lai 98.70% an hlawtling a. A dawttu chu Kendriya Vidyalaya niin 98.62%-in hlawtlingna an chang. Arunachal film siemtu Kezang D Thongdok-in khuoi lak dan le khuoi ve dan chungchanga hrilfiena tawi en theia siem Chi Lupo tia ko chun Dada Saheb Phalke Award kum 2020 a dawng. Eden Gardens khawm coronavirus do letna kawnga a ṭhang ve ta. Kolkata Police haiin Cricket Association of Bengal, CAB kuoma ngenna an siem angin police personnel hai hmang dingin quarantine centre-a inchangtir a ni ding a nih. Zani khan Lal Bazar hmuna emergency meeting nei a ni a. Chamber of Special Commissioner Javed Shamim le CAB officials hai chu inhmu tlangin hi thutlukna hi an siem a. An siem zo hin Eden Gardens hi inspection an va thaw nghal a nih. Inspection an thaw lai hin Avishek Dalmia, President CAB le Snehashish Ganguly, Secretary CAB hai khawm an ṭhang a nih. E, F, G le H block hai quarantine facility ingir ning a ta, hmun an la mamaw sa a ni chun J block khawm hmang a ni bawk ding a nih. Kan thei ang anga ei sawrkar ṭhuoituhai kan lo ṭhangpui hi kan mawphurna a nih. Covid hmatawngtu police hai ta dinga hi centre hi hmang ning a ta, block E, F, G, H le J block-a gallery hmanga um dinghai hi area danghaia inthawk ṭha taka sie hrang a ni ding a nih. Kolkata Police le CAB-in inremna kan siema hin cricket inkhelnaa an hmang hmunhai le administration-in an hmang hmunhai tawk buoi naw nih, tiin Avishek Dalmia chun Zirtawpni zan khan a hril. Groundsman le staff danghai chu dormitories le stadium sunga block B, C, K le L tieng sawn an ni bawk ding a nih. Stadium enkawlna sinhai chu club house-a nei hlak an leiin a dawt chara um block B, C, D, K hai chu hmang a ni naw ding a ni a. Association chun activity le administrative sinhai chu buoi loin an thaw zawm pei thei ding a nih. Tu chena Kolkata Police mi 544 an positive ti hmusuok a ni ta a. Anni laia mi 411 hai chu damfel ta niin mi pahniin an thi pha ta bawk a nih. Mumbai khawpuia innghat Glenmark Pharmaceuticals Limited-in Thawṭannia Favipiravir inthoka siem Fabiflu chu India pawisa cheng 75, US dollar 1 chauha suktlawm a ni thu a hril. Fabiflu hi COVID-19 symptoms neihai sawk zangkhaina dinga damdawia hmang a nih. Glenmark hai hin thla hmasa khan Favipiravir Fabiflu hi siem le semdawk phalna India-in a lo pek ta hrim a nih. Favipiravir hi Japan hai siem suok hritlang damdawi dinga siem a nih. Avigan, Abigan le Fabiflu tia brand hming hung nei pei a nih. A siemdawktu takhai hi Toyama Chemical, Fujifilm Groups hai an nih. A man hi thla hmasa khan 100 le cheng 3 a ni a, tuhin 75 chauin suktlawm a hung ni ta. Hi damdawi siem suoktu company neitu Glenmark hai chun COVID-19 invoi ei ṭhahnem pei leia Fabiflu hi mi tam takhaiin an ṭangkaipui theina dinga inchawkna thua harsatna an tlun nawna ding niin a hril. Favipiravir hi rambung dang dang hieng US le Russia hai khawmin COVID-19 dona dinga an lo hmang ta reng a nih. COVID-19 invoihaiin mum 122, ni 14 sunga fak ding ti a nih. Chu inenkawlna sengso chu 8,475 a ni ding a nih. Japanese researchers hai chun Zirtawpni khan hi damdawi tho Avigan chu COVID-19 damdawi dingin hlawtling takin an lo enfel ta thu an tarlang. Dr. Reddy's Laboratories Limited hai khawmin Fujifilm's brand Avigan le khawvel pum huopa thawtlang dingin an lo indawr fel ta a nih. Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot keihrui Congress Party chu Deputy Chief Minister Sachin Pilot a hel leiin Congress a buoi. Deputy Chief Minister Sachin Pilot chun sawrkarna chel mek Congress MLA hai laia tam lem 30 chungin ama an thlawp ta niin a hril. Chief Minister le Deputy Chief Minister inkar inepna hi December kum 2018 laia inthoka inṭan dei ta niin hrilin a um a. Congress-in kum 2018-a hnena a chang theina dinga ṭhang la nasatu chu Sachin Pilot hi niin, amiruokchu CM nina hi Gehlot pek a ni ta dei leiin a lung a awi ta naw hrim a. Tuta helna suksuoktu tak nia Hindustan Times-in a hril dan chun Pradesh Congress Committee Chief thleng ding ti thu a ni tak niin a hril. A san chu Sachin Pilot hi Congress State Chief ni lai mek a ni lei a nih. Rajasthan Deputy Chief Minister Sachin Pilot hi Ashok Gehlot keihrui mek sawrkar hi sukse tuma intum a ni leiin Rajasthan Police Special Operation Team-in inhrilfie dingin notice an pek a. Ama thlawptuhai chun hi hi Sachin Pilot sukhmingsie tumna niin an hril ve thung. Hieng lai zing hin Thlamur ni 11 khan Ashok Gehlot chun an party MLA hai chu thlemin BJP-in Congress sawrkar peithlak an tum niin a hril a. BJP tienghai ruok chun Gehlot intumna hi an inphat thung niin Times of India chun a hril. Thla khat liem ta sunga China rama tuilien chun kiem tieng nekin zuol tieng a la pan zing a. Thlamur ni 13-a China sawrkar thusuokin a hril danin, Tuilet leia thi le inhmang mi 140 an um ta a, mipui maktaduoi 37 lai nasa takin a chawkbuoi ta a. Chun mihriem chengna in 28,000 lai a suksiet ta tiin thusuok chun a hril. Hienghai baka hin mi nuoi hni sing hni sang li, 2.24 lakhs zet chu an umna a inthawk himna hmuna sawn hmangin an um ta niin a hril. China sawrkar Ministry of Water Resources chun June kum 2020 a inthawk khan tuilien hin mi maktaduoi 37.89, biel 27 a umhai chu nasa takin a chawkbuoi ta a, mi 141 tuilien leiin an thi ta a. Chun in 28,000 lai tuilienin a suksiet ta tiin a hril. China rama vadung 433 zet chu tuhin an lien hle a. June thla a inthawk khan tuilien ṭiumzie inkhinahai an chim phak zar zar zing a. Hieng kaia vadung 33 hai lem chu hieng anga an lien hi la hriet ngai lo a nih tiin thusuok chun a hril. Ministry of Health and Family Welfare, Johns Hopkins University, Baltimore, Maryland-in Thlamur ni 13 zingkar dar 9 le a chenve a Data Intelligence Unit fe thlenga data suklang danin India chu khawvel rambunga COVID-19 hripui invoi tamna tak dawttu a nih tiin thusuok a siem. An voi tamna tak chu USA niin India dawta Brazil, South Africa, Russia, Colombia, Mexico, Peru, Chile le Saudi Arabia hai an nih. Lee Hsien Loong chu a ṭum lina dingin Singapore Prime Minister dinga thlangtling a nih. A keihruoi le sawrkar cheltu ni lai mek People's Action Party, PAP chun tuta ṭuma general election neina huna seat 93 laia 83 chu hauin hnena an chang. Hsien Loong hi Singapore PM pathumna niin Singapore-in kum 1965 a zalenna a hmua inthawka tu chena roreltu nina hluotu an la nih. Hripui inleng vel kara general election Southeast Asia sunga nei um sun a nih. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma Hmar ṭawnga chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmang inhawi.